Dire lang ka, dong. Ayan, nagtindog. Huwag ka nang tumayo. Magani. Puyo lang kay sir, puyo. Puyo, please. Puyo ba? Isang sarat eh. Kuha na siya, biyahaw. Be, kuha ko, be. Pana, na. Yan na. Nag-iisang bawa na sa mga ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Day to you. Ay, ampun. Ay, wala ampun lagi. Wag ampun na. Sige po. Surprise. Kuha yung reaction. Sige po, ampun niya. Wala po. Pray daw kay sir. Hindi. Okay, sir. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. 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 Father, Huwag Son, magkukadungog lagi ba? blow sa candle. Ablo, sad. Oh, walay wish.